Magandang hapon, ka-agri, ka-farmers, ka-greenhomes. Dito naman tayo, ka-agri, sa ating garden. Mag-harvest naman sa ka-agri tayo sa ating ampalaya. Kasi dami ng mga magugulang, guys. Ka-agri. Pagpitas mo lang tayo, ka-agri. Ito, ka-agri, oh. Ay, grabe, ka-agri, oh. Ito, ka-agri, oh. Grabe, super jumbo gan din pala, ka-agri. Kita ko, ka-agri. Every harvest, ka-agri, may jumbo pala. Grabing laki. Ano nga. Grabing laki. Pato, ka-agri, oh. Mayroon pa sa taas. Grabe, jumbo na sa ka-agri. Grabe, oh. Kita yun, ka-agri. Dalawang jumbo, ka-agri, oh. Grabing ang klaseng ang pala ito, ka-agri, oh. Grabe talaga, ka-agri, oh.